Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao, aso 15 o Me 2025. O le a faamalolo le tumau nisi o sui faipule o le te Pāti Māori mai le Palemene, ona o le haka na whai ana faalavelave ai le faitauga muamua o le pili tau faaofi o le Treaty Principles o Hana Rāwhiti Maipi Clark. O le a faamalolo le tumau mo aso e 7, ae o taitai ia Debbie Ngarewa Packer ma Rawiri Waititi o le a mamafa faasalaga e malolo mai le Palemene mo aso e 21. O le faamalolo mai ai o sui faipule a le Vaega Faaupufai a Māori mai le Palemene mo sina taimi, o lona uiga o le a le auai i felafolafoaiga mo le Tala Faatatau o le Tupe i le vaiaso fou. O le a le mafai foi ona maua ni o latou alauni i le taimi o loo malolo ai. I se pepa o faamatalaga na faaalia ai, o faamalologa aupito uumi nei i le tala faasolopito o le Palemene o Aotearoa. O le faaiuga mulimuli na maua ai, ua solia e sui taitoatasi Tulafono o le Maota Fono. O le faaitiitia o le aofaiga o tagata malaga mai Niu Sila, faapea ai ma le faatuputupulaia o le numera o tagata e tuua Niu Sila, ua mafua ai ona faaitiitia tupe maua mai i femalagaaiga i le silia ma le 2 tausaga. E 149,600 tagata malaga na taunuu mai i Niu Sila mo se taimi le tumau, ae 123,300 tagata na malaga ese atu i le tausaga e oo mai ia Mati o le tausaga nei. Faatusatusa i le 207,100 o tagata malaga na taunuu mai, faapea le 106,700 o tagata malaga i fafo atu o Niu Sila ia Mati o le 2024. E tusa ma le 70,000 tagata Niu Sila na tuua le atunuu, ma o le toatele o tupulaga talavou i le va o le tai 18 i le 30 tausaga le matutua, ma o le 2/3 o tagata malaga na agai uma i Ausetalia. Na taua e le pule aoga o se aoga i Hamiltone, o le a faaaoga e auaunaga fesoasoani lea e tauao mai tamaitiiti i aoga le tupe pei ona faasilasila ai e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour i le aso ananafi le 140 miliona tālā ua faaagaaga e le Malo mo le polokalame fou e faatatau i tamaitiiti i aoga. O le a faaaoga e fesoasoani ai i tamaiti mai i aiga matitiva. Faaalia Nathan Leith o le pule aoga o le aoga Berkeley Middle School e faapea a maua se faasiliga o fesoasoani tupe ia mai le Malo, o le a fesoasoani ai i aiga o loo feagai ma faafitauli e mafua mai ona o le matitiva ma le lē tagolima. O isi mafuaaga o loo taotaomia ai le omai o tamaiti aoga e i ai le lē gafatia o le tau ofu aoga, leai ni taumafa ma isi. Na faaalia e Seymour o tupe mai le paketi o lenei tausaga o le a aofia ai le tusa ma le 123 miliona tālā mo le faatinoga o se auaunaga fou ina ia o tamaiti le aoga, ma e lata i le 17 miliona tālā e lagolago ma faamalosi atili ai auaunaga o loo fesagai ai ma tagata. Na saunoa Seymour i le aso ananafi, o le auaunaga fou lenei o le a tali ai i le faifai pea o le tiai aoga o tamaiti, ma o le a mataitu foi taumafaiga ina ia tumau ai pea le iai o tamaiti le aoga pe a toe foi atu. O le a galulue ma aiga o faalapotopotoga eseese faapea ma lālā mo aga fesootai e faatino ia auaunaga. O le faaiuga o le tausaga o le a amata ai fesifiaiga o lea auaunaga fou, ae faamoemoe e oo atu i le amataga o le 2026 ua atoatoa ona faatino. Ua lapataiina e le Matagaluega o Mataupu mo le Lotoifale tagata Niu Sila e malaga i le United States pei ona i ai suiga i luga o la latou upega tafailagi. Na faaalia e le Matagaluega i le Leitio Niu Sila e toa 17 tagata Niu Sila na saili fesoasoani atu talu mai Novema o le 2024 ona na feagai ma ni faafitauli i pepa malaga i le United States. O loo tumau i le vaega 2 po o le level 2 le fautuaga mo femalagaaiga i le United States. O lona uiga o loo siitia le nofo mataala, ae ua aofia ai ma se faaupuga i le nofo mataala i le ono i ai o ni faasalaga pe a tu laueleele i le United States. O le lapataiga e ono taofia tagata Niu Sila, tipoti pe faafoi faamalosi ma faasaina ona toe ulufale atu i Amerika pe afai ua solia tuutuuga e ulufale atu ai le atunuu. Ua fautuaina foi tagata malaga e uiga ia latou komepiuta feaveai po o laptops, telefoni feaveai ma isi masini e alu i le eletise i le ono suesueina i malae vaalele po po o nofoaga e taunuuia ai e mafai ona ulufale ai i le United State. I se pepa o faamatalaga na tuuina atu i le Leitio Niu Sila, o lo o faaalia ai e le Matagaluega e 17 tagata e umia tusi folau Niu Sila na talosaga mo se fesoasoani i totonu o masina e 3 talu mai Novema o le 2024, e mafua ona o faigata na o latou feagai ai i le Ofisa o Femalagaaiga i le United States. O lo o finauina e pule aoga ma matua o aoga e 8 i Queenstown se mataupu pei ona faailoa mai e le Matagaluega o Aoga le ono taofia ma aveesea ai o auaunaga pasi mo tamaiti aoga i aoga tulaga lua ma aoga maualuluga e 8 i totonu o Queenstown. O lo o toe iloilo e le Matagaluega auaunaga pasi mo fanau aoga ma le faamoemoe ina ia tulei ai tamaiti aoga e faaaoga pasi po o feoaiga lautele. O le talitonuga a le Matagaluega, o pasi ia e faatulaga mo aoga e tatau ona avea ma se vaega po o se auaunaga mulimuli e tapa i ai pe a le gafatia feoaiga lautele, ma o lo o faaluaina ai auaunaga pasi pe a faapea o lo o faaaoga e tamaiti aoga pasi ia faapea ai ma pasi mo feoaiga lautele. Na faailoa e le pule aoga a le aoga maualuga Wakatipu, Odid Nathan, o lo o fia maua se la feiloaiga ma le Matagaluega se i finau i ai o le a matua faafaigata mo tamaiti ma o latou aiga ona fetuutuunai taimi e momoli ma ave ai tamaiti i fale faatali pasi. Ma o isi e oo atu lava i le itula o faatali pasi. O isi faafitauli na feagai ma tamaiti aoga muamua o le lē maua o avanoa i pasi ona o le tumu. O le isi faafitauli tele ona e toatele aiga o le a mafatia i le lē gafatia o pasese i feoaiga lautele, pei ona faailoa e Nathan. Na taua se tasi o tinā i Queenstown o lo o fiafia ona e mafai ona pue e lana tama 7 tausaga le pasi a le aoga e alu fua ai e leai se totogi, ae o se popolega tele mo ia pe afai e faataunuuina faaiuga o iloiloga a le Matagaluega e aveese ai pasi mo aoga. O lo o faigofie ma saogalemu mo ia le tuu o lana fanau i pasi aoga nai lo le faaaogaina o pasi mo feoaiga lautele. Na faailoa mai e le Matagaluega e tasi le masina o le a faailoa mai ai i matua ni fesuiaiga pe a maea iloiloga ma faia se faaiuga. I luga o se fasipepa, na tusia ai e se tamaitiiti 9 tausaga i Aukilani le faaupuga e faapea, aisea o te lapoa ai. Sa faatonuina e se kalapu lakapi i Aukilani e le mafai ona taalo faatasi ma ana uō ona e mamafa lona tino ma ua ova ona pauna i pauna faatulagaina mo ona tausaga pei ona lipotia e le New Zealand Herald. O le tamaitiiti 9 tausaga mai le vasega 4 e le o mafai ona faailoa lona igoa, o se tasi mai i tamaiti e 106 na talosaga mo avanoa e taaalo ai i le taamilosaga soka a kalapu i Counties Manukau. Ma ina ua lē taliaina, ua ia filifili ai e lē toe fia taalo i so o se taaloga i le tau malūlū o le tausaga nei. Na fesiligia e le tamaitiiti ona matua pe i ai se mea o lo o faaletonu i lona tino ina ua lē pikia o ia i taaloga, ma ua avea ma mea ua lē toe fia alu ai i le aoga e feiloai ma isi tamaiti. Ua faaalia faanoanoaga a lona tinā e faapea, e foliga mai ua tauesea tamaiti tino puta, ma na ia molimau e iai lava tamaiti e tuputupu ae e tino lelei ma maualuluga. O le miti a le tamaitiiti e fia taalo mo le Olopeleki pe a matua, peitai ua faaleaogaina uma ia moemitiga pei ona taua e lona tinā. I taaloga, o le a le mafai ona taalo le alii o Joseph Suaalii mo le au a le Waratahs i taaloga mulimuli o le lakapi supa, ona o manuaga tuga i lona auvae o lo o ia moomiaina ai se taotoga ma malōlō ai mo vaiaso e 4. E 4 taaloga i le amataga o le taamilosaga e le i mafai ona taalo ai Suaalii ona o manuaga i lona vae. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.